Chun arasi chu an hmuin an hlim nasa em em a, chun insung an va lut a, a nu Mari kuoma naute chu an hmu a, bawkkupin chibai an buk a, chun an ro bawmhai an hawng a, a kuoma lawmna rangkachak le beraw le mura dam an pek a. Chang 13-na. Chun an fe nungin, ngai ta, Lalpa vantirko Joseph kuoma a manga an lar a, Tho la, naute le a nu ṭhuoi la, Aigupta rama tlan hmang ro, chutaka chun ka hril nawk hma khat cheu chu um zing ro. Herodin naute sukbo tumin a zawng ding a nih, a ta. Chuongchun a tho a, a zan a zanin a nu le naute ṭhuoiin Aigupta rama a fe ta a. Lalpan a thu ei renga ta dingin phal takin mal mi sawm pek raw se. Isu hi sandamtu tieng champha a ni a. Mivarhai kha takin arasi kha an buoipui a. A kar chang le an lut nawna ding dinga Herod kuoma dam an va lut a. A khang khan nasa takin lamtuong ieng ang am an hraw ding ti chu ei hriet nawh. Khang khan nasa takin an va fe a, a nu Mari kuoma an va tlung a, bawkkupin chibai an buk ti ei hmu a, an ro bawmhai an hawng a, rangkachak dam, mura dam, beraw dam, thilpek inhlan an nei ti khawm ei hmu a. Vawisun nia kohranhai ei vang nei zie chu Lalpain rangkachak a naw leh mura, beraw dam mi put ding ni sien la, vawizana fe khawmtuhai po po hi tuin am chibai buk thei ei ta? Lalpa hin in, einihai chu, peisa sum chuong zat khang zat khan chibai buk ro ni sien la, a mawi mak ding khawm ei nih. Vawizanin Lalpa hi chibai buk, a lal ni anga chibai ei buk theina ding chun ieng am a poimaw a? Tangka sum a poimaw naw a, rangkachak khawm a poimaw naw, lunghlu khawm a poimaw naw. Thuom le par ṭha khawm a poimaw naw, vawizan ni hin. Lalpan ieng dang a mi put naw. Ei nei sun chu a mi put, ei lungril. Ei lungril tlawm tak a mi put a nih, ei thei tawk. Ei lungril hi ama tieng ei hawng a, Lalpa chibai ei buk a ni chun, ei Christmas hmang hi ei hlawtling ding a nih ti chu ei hei hriet a nuom a. Christmas hi hlim ei tiu tia, committee han hlim ei tiu tia zuk hlim el thei khawm an chuong naw. A naw leh, committee haiin a program an induong fuk a, zuk hlim ei tiu tia hlim thei khawm an naw. Biekin chei mawi leia hlim thei khawm an ni bawk naw a. A ran thau lei le encheina mawi leia hlim thei khawm an chuong naw. Lal Isu ei ta dinga tlawm taka a hung piengna hi chibai ei buk indik naw chun ieng angin hlim tum inla, kuoma mak makin fe inla, hlim chuong naw ei nih. A hnuoia ei hei en chun, Joseph khawm kha, Joseph a kuoma hin order an suo. Thu bik order kha. A nu le naute ṭhuoi la, Aigupta ram tieng tlan hmang ro. A manga khawm chu an lar an chu, a manga a ti kher a nih Bible. Entirnain tuhin, ei pu Johna hin a pension hlaw lak a, bazar kai dingin mi fiel sien la, a naw leh ei upa Rema hin a manga peisa crore 1 hmu sien la, bazar kai dingin mi fiel hai sien la, a tum tlang lem ei ta. A manga mi mei tlang ding, a pension hlaw la zo zo chu ei zui ding. Pension hlaw la zo pa ei tlang thut chu ka ring a nih. A san chu ei upa kha a manga mi ni le khan a taka hmang dan chu um naw. A Joseph hi a manga Isu a vantirko inlar khawm ni sien la, huoisen takin a zan a zanin Aigupta ram tieng a nu le naute ṭhuoiin a tlan hmangpui a ni kha. Einihai hi te Lalpa, tukum lem chu ei vang nei em em el a, kohran ṭhuoituhai remruotna le Pathien remruotna inpawlin, chatuon meidila inper ngawi ngawi a, chatuon chatuona ṭap le harh tuoktu dinghai sandamna ei tuok tum a nih a, Lalpa chu ropuina chang thar sien la. Vawituk, vawisun, vawizan ni ka ṭhalai chanpuihai, ka kohran chanpuihai, Isu Krista a mi hung zawngna hi zuk ngaituo inla, inpak a phu naw maw, chawimawi a phu naw maw? Ei thei ang angin ei taksa le ei theina kan hriet chibai buk a phu naw am a ni ti hi ngaituo thar inla, ei nuom khawp el a. Lalpain eini India sawrkar khawma a mi dit naw. Tu khawma a mi dit naw. MLA hai chun election na hmun chara an mi dit hai ei nih. Hu lai, a naw le ei khawtlanga LP school a um a, khaw sung neitu kan na zirtirtu a mi sie ro, chowkidar a mi sie ro, mi ti, tin la khawm. I na ding khawm an mi ti naw. Mi sie la khawm van le a sunga um po po siemtuin nau dinga a mi thlang hai le, nau dinga a mi ruot hai a ni a. A chu lei chun chawimawi chu a phu nasa a nih. Ei thei ang angin chawimawi ei tiu, lam kha inzak naw mei tiu. Inzakna hril ding ni sien la, Lal Isu anga inzakna, mualphona thu hril ding ni sien la, Lal Isu anga mualpho hi khawvela hin tu am um an ta. Channa thu hril ding ni la e, ei Lal Isu neka chan lem tu um ei ta hi khawvela hin. Zawngna tlawm tak hin na ke chibai buk phu naw pal ei ti hin la um em em a nih. Lal Herod anga Isu Krista piengna lunginsiet zinga, a naw le nu le pa hai lungril suksuoltu, a naw le ruol le pai hai ta dinga harsatna inthuntu dam ni pal ei ti hin la um khawp el. Joseph hin ei zuk ngaituo chun, Lal Isu khawvel sandamtu hung pieng ding hi a poimaw taka a ngai a nih. Joseph hi an hril dan chu mistiri ni a ti ei hmu a. Mistiri ni chu sin bang khai tam tak khawm nei a ti. Order khawm tam tak a nei a ti. A ṭhenin in ka bawl zo hma ngeiin ka kum kha ka lak man ding a nih ti khawm an um el ti. A naw le advance a lak khawm a um el ti. Chu ngai po po chu nep naw la ngaiin a nau tak khawm ni naw sien la, khawvel sandamtu hi a poimaw takin a sie a. A ṭul ang angin an bang ngai ti a ni chu. Eini ruoi ni la, khawvel sandamtu Juda lal ding, Pathien naupa ti ni si chun, ieng dinga Herod ma tlan hmangpui a ṭul ei ti ka ring a nih. Ei nuhmeihai, ei hawl lo hai, i mi haw pek ta nuom khawma, i naupa inrim takin maw a suk le tung ka tlanpui ding, ei thil ti a nih. Ana chu a hung piengna kha, khawvel sandamtu ding a nih ti kha a hriet chieng leiin, ama harsatna le a rinumna, a sin poimaw hai po po nep naw la ngaiin, vawisun ni eini hai hamṭhatna an tlun a nih. Ni naw sien la hi mistiri pa Joseph hi, Joseph-a hi Bible-a hin a hming khawm chuong naw a nih. Chuong a ni lei chun eini tu vawisun nia Isu Krista pieng champha hmangtu kohranhai hin te, ieng ang tawkin am Lalpa ta ding hin hun ei ruok ve hlak a ti hi ei ngaituo inla ei nuom a. Mani sin ṭulna le mani poimawna chun, darkar 24 sung chu ei hmang zo chak a. Ei Lalpa ta ding hin hun hi ei pek tawm ni hin kei hriet a. Eini kohran le naw, ei ram, ei hnam kohran hin. A chu lei chun Krista hi Pathien hi, eini ringtu lai chawimawi a um ding le a ropui ding angin a ropui thei ta naw ni hin kei hriet a. Zakai kha zuk en ta u, tu laia, da le hril thei ding chun income tax officer a nih ei ti hlak a. Isu hei hmu tum tak tak kha hei ngaituo ta u. Mipui lai an tlar a, mipui hma lai, Isu Krista a hmu phak ta naw. Hmu thei ding ngirhmunin a um ta naw. A hmu thei naw hin chu khaw he, ina zuk chawl nga dam tak a ti le. Isu Krista hmu tum lei khan theichang kunga a lawn a ni kha. Theichang kunga lawnin Isu Krista hmu a. Khan Isu Krista hmu ang khawmin ama sandamna thu Isu a puong pek a ni kha. Lalpan a tharin a thu mal mi sawm pek sien la. Sandamtu Isu Krista hi nang lawm lawm khan hmu an tum a, ṭha ngal lak a ni chun. A le tu kuma Christmas hun intek tel tak kara ei program siem ang khawma ei hmang thei naw laia, ei hmang hun sung, tawite hun sung hin, ieng angin Isu Krista hi chibai ei buk tum a, ieng angin am kan buotsai a, ieng tieng pangin am kan buotsai a. A safak dawn tieng am a ni, a naw le ieng tieng am inhawi chen zawngin am kan buotsai? Ṭhalaihai, a bik takin ṭhalaihai. Ka ring mek nei hlim nei lawm naw ni hin kei hi dam poi ka ti khawp el, lam ka ṭhi ding a ni nawh. Bikna le mi chunga ei kaisang bikna a ni nawh. Pathien ei chawimawi inpakna, ama inpak a Pathien nina ei suklang nuom leia ei lam a ni hi. A hnunga mi mi ti ding, mi mi hril ding kha uksam mawl mei ding. Ṭhalaihai ṭhen tam tak chu mi ngaituo sa, ei nu le pahai ngaituo sa in, thuom le parhai an mi thaw pek a. Ngaituo buoi ding a um chuong nawh. Ei ngaituo ding sun chu Isu Krista ei ta dinga naupa pek a ei um hi. Chibai iengtin am buk ka ta, danga chibai ka buk dan ang le chu, tu kha ang mei mei kan hmang tum naw ka ti tiin ṭhang hei ka ti a, ei nu pa. Vawisun ni nei kohran ei vang nei khawp el a nu le pahai khawm. Sum le paia ei chawk thei lo ding, ei nauhai rem hmun an tuka ei sansuok thei naw. Pathienin a mi hmangin, a min suoktirna kumhai dam ei hei hmu a. Chuleiin ruolin Christmas ei hei hmang zawng hin hlim le lawm taka inpak chu a poimaw a nih. Entirnain, pasal inkhat pa inti mel khawm, ram ei invak a, sa ei kap a ni chun in tienga ei hung kha, ei fe tienga ei lam naw le, in tienga ei hung kir, sapai ei hung kir le, sapai lo ei hung kir chu an ang maw reng reng a nih. Annawleh inkhat nuhai khawm zero account in zu check a, paisa in ring nek a, ka va lo lut a, in hung lak a, in lam naw kha chu a dang a nih, iengtin am in tlung ka ta, iengtin am ka sunghai le inbung kan ta, iengtin am hang hril ka ta, an lawm ding zie ei tia ei ngaituo. Ei ka la zang vat vat a ni kha. Vawisun ni hin chu annawleh paisa tlawmte hmu le sa ei kap a, ei hawn hman a, ei lam nawna dang chun chatuona min hlantu, min sandamtu Isu Krista ei ta dinga pek hi, ei sandamtu a nih, Lal le sandamtu ka pawm a nih, ei ti hnung khawma ding dinga ei kut le kehai hi ama ta dinga ei phar suok ngam naw am a ni aw, ti hi ngaituo chieng ei tiu. Lalpa hin einihai hi, ei lungril pek a, ei hi thaw ding chu ama chawimawitu dinga a min sansuokhai ei nih. Informal ding hin a mi ti nawh. Ama chawimawi le, ama inpak ding le, ama rawngbawltu dinga a naupa leisun a mi pek a nih. A mi zawng suokna hi ka ngaituo chun chu chu a ropui ka ti taluo a, ka lawm taluo a, hril ngaina khawm ka hril ngai naw kei chu. Bethlehem bawng in chena hin a mi zawng khawm ni sien la a hun tawk ta naw am a ni ka ti hlak a ni chu. Chu el chu ni lo, mualphona po po le harsatna po po. A tuor mual chu a ṭam hlak chu. A tuor nasa, chu el khela harsatna po po a tuor zo hnungin ei ta dingin cross a put a, ring takin cross putin Calvary a min hlan a ni chu. Ei hawl bawl nia ruok ka put lai khan chu chu, a rik khawp el a, a put a ka put kha. Hei kha, Isu cross put ka hriet dawk vel a nih. Kan panin kan lo bei a. A hnuoia Patera le hai um a, suma a rik a chu, Isu Krista naw kha. Mi nan bawk zinga ei ta dingin a put a, a fepui a khawm chu a thina ding a put a ni kha. Eini chu ama inpakna ding le ei sopakna ding put ei ni. A rik man dek ṭal ṭal ei ti kan ta. Kan zuk thaw la chu. Aw, chu na thei dan. A zinga chu i thana ta ro ti a, ka thana zo mel. Ana chu khang hai te khawm kha Pathienin a min chik pek a nih a, Lalpa chu inpak um sien la. Pathien ta dinga thil chi te ei thaw khawm ni aw kohranhai. Kohran ṭhuoituhaiin, local committee hai, kohran nu le pa mi hre pek naw hai sien la khawm. Bethlehem a mi hung zawng suoktu hi a min chik pek hai a nih, Lalpa chu inpakin um thar raw se. Chuleiin chun vawizan hun ei nei sung hin Lalpan ieng taluo a mi phut naw, ei lungril hi a mi phut a na. Pathien sandamna ka chang naw khawma, ka lungril ka pek chun sandamna ka chang a nih. Ei lungril hai hawng ei ta, ei lungril ama tieng hawng ei ta. Ei lungril po po le theina po po a chibai ei buk sem theina dingin a thu tlawmte ei suklang chu Lalpan ei renga ta ding thar takin mal mi sawm pek raw se.